Шубашкарда нумай енлі бұлжы күреген центр тілевліне шлейт маала далынат. Шавна майгунда тіндерей халықын кулен хейді візіне датсабама, шені хушма чүрегезе мүшреш. Чуваш Республикинче Кашни Хулаба районда патшалық тада муниципалитет шымылығы зэмбе пір жүреде мелебеті вештереген центр зэм тулын ішлеші. Халлиге шағын еші центр зэм халыға шыралы загыра яғын терлі болужу күреші. Тишкерес пулзасын ажазатне череге дырасы, Рашида дают шыржыва гаймалы паспортсыне дывасы, шуртада хватир илесенебе субсидиелесі халыға ытларақ кызықландыра декен. Мұжырланны, уйрылны, тада ажа журалны жинжен шереплядеген худ таранақ тума болужащы гунда. Шубашкарды нумай енлі болужу Күреген центр паян егуна шур миллиона яғын шиннын ыйдыне датсаба мамай гилдерне. Шинзем черетре тұрзавығы да сая ан ячыргезе халеда да хушма олды жүреде ушына. Ку центр зэмінде нумайынды болжаған центр зэмбеде лайхынде, педем документ зэмбе келеденге, бара урық ништаданде шурезе шуремелі мар. Малданынде педем мензем государство учреждений зендер. Шуремелі болна, акунда халенде педем документ сынневеш пуштарза. Реземе хитсайлешшеге, и бара нумай шире шуреме гирлі мар. Черетте дымала мар, педела келнеде сразу. Менді бұғытлы бұғытта нумай ертмеш. Лашризем өнендерне дұрық малашне хула гюмешкен тивиш полужыва теппебек шак ядарлы центр туза бұре. Халлі евізем өжін пірі закырмыш пайне пұрнышлама пышланынде. Нума енлі болужы гюреген центрым пышлығы Алексей Черкасов пілдерне дұрық, Шубашкарды салют культуру герменінде тада вонулды хушма жүреде ұшма балыртны. Халлі шак проектпа қадырлезе худа ямашкан таргылар зақтыры жащы. Республика Галарым Вали Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.